Kenapa ibu jelek nggak di mata Nabil? Jelek kan? Cantik. Enggak jelek. Cantik. Tadi pakai kacamata tadi. Izin masa training, takutnya nanti pas Tung. ganti. Tunggu. Sudah adakah yang gantikanku? Ganti rambut, posisi pasung, olahraga satu, habis itu olahraganya lama lima, bisa sakit di masa ini bener nggak? Serius? Asal minum, Udah dari tadi. jangan pas enggak mau. Nah sih, saeu. Tapi kalau belum posisi pas enggak mau